le tua le alo, ma le tua le ngang sa mātou te toi o whalofa, ma whatalofa tua i lau mai moanga ma lau whatausaunga i le ni tai au. Ia, whelava e maua mai ai, ia le nei foi au nanga. Ia e whapenao na tātou awe whatasi le vi inga, le whamadu ma le whanetanga lo tātou o lii. Wa lona lava alofa tu noa ma lona anga le lei. Ua toi mamoni manuia mai eilo to soifua. E whapefo le mātou wola. We bring to you a very special greetings and we welcome you once again to the Sydney Kingdom Restoration Morning Devotion. May the Lord bless your heart. Ia, mai o lela amataria fo le tātou por kalama i le nei tai au, tātou tataro. No mātou tamai o le langi, ia pa ia lo suafa. Ia o mai lo malo, mai ia whaia lo finangalo, ia mātou wolanga, ia mātou ainga, a mātou por kalama mfofuanga, i le nei lalo langi, e pei lava o na whaia i le langi. A wai pa ia malu lava oe, e tonu ma mautu, e wha maoni a mi o tonu, au pu le anga. Leo mātou o atu ai ma le anga fia fia, mo ria le anga whaftai a te oe, no lau tau singa ma lau pui puinga, ia le fwoi o mātou tu e mau ai le nei lao le lei, e whatino ai la mātou o nanga, ia ia ai lava, e suafa ma malu o Yesu Kiriso. Ia mātou walau fwoi ma le anga whaloalo anga ia fia maia, ma futaina o mātou loto. Papa ieina le nei au nanga, le nei fwoi au wala fsota inga o mātou whangaina, ia awalava le folofolaina, o le whasoaina o lau finangalo. O so ina i mātou le toto le tamai māmoe, so la wapi lau angelu le menei, ia i uai fo i le nei māwhitanga i le manuia ma le fiafia, fo i le vi inga i ata o elo mātou wali Yesu, o e ala tu ela mātou tataro. Amen. Yeah, praise the Lord. Langi statou pese, after yaile, lofa malanga lelei o tātou matai, I will enter his gates with a thanksgiving in my heart. I will enter his gates with thanksgiving in my heart. I will enter his courts with praise. I will say it is the day that the Lord has made. I will rejoice for he has made me glad. I will enter his gates with thanksgiving in my heart. I will enter his courts with praise. I will say it is the day that the Lord has made. I will rejoice for he has made me glad. He has made me glad. He has made me glad. I will rejoice for he has made me glad. He has made me glad. He has made me glad. I will rejoice for he has made me glad. I will enter his gates with thanksgiving in my heart. I will enter his courts with praise. I will say it is the day that the Lord has made. I will rejoice for he has made me glad. He has made me glad. He has made me glad. I will rejoice for he has made me glad. He has made me glad. He has made me glad. I will rejoice for he has made me glad. Set my people free and let them go. God set my people free and let them go. God set my people free and let them go into the promised land. God set my people free and let them go. God
God said, set my people free and let them go. God said, set my people free and let them go into the promised land. He has made me Glad, He has made me glad. I We'll rejoice, for He has made me glad. He has made me glad. He has made me glad. I will rejoice, for He has made me glad. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Yeah. Tele meo leo langa e whaio na whaafiafiaina tātou. A keling kako kupe mo se kaimi iau kako fiafia. Ai lau le lei foi se tau mawhtanga mātango fia wa e fiafia. A mo sou o fufou. Ia pe ua whamanui atu foi se si ate oe. Mo sou tike ke malanga ai se me mamau ia wa e fiafia. A o le fiafia la e whaafiafia i tātou e leri. E uma me o leo langa nge le mwhainga ia whaakaua. Ngai kukonginga. When Jesus makes you glad, you will be happy every day and all the days of your life. Amen? And I le yelo tātou pipi pe le atua o e tusa lava po le ale tele o me maua le lalolangi ni nei. E le ma whaio na ato o toa lo fiafia se vanga na ua iai e su to tono lo fina ngalo maro roto. Ia, ia le atua. Tātou mau le nei tae au e wha mahalosi e fwoi tātou. Mo mai le Yosua e luas fulma le wha. Alona whai upes fulma le 5. I whai tauina la mo oi le nei tae au. Yosua, ta upe luas fulma le wha. Al whai upes fulma le 5. E wha pelona whai tauina i le tātou ngana Samoa. Pe a whai fwoi e le anga ia te o tau ona au na ia Jehova. I nā whiriwhiri ia o tau le aso nei. Po ai tau te au na iai. Po atua na au na iai o tau tama. Po e sai le lai tua le vai tawhi. Po atua sa amori. E o la tau le nuu o tau no nofo ai. A o au nei malo ainga. Ma tau te au na iai Jehova. A o au nei malo ainga. Ma tau te au na iai Jehova. And from the New International Version, Joshua chapter 24, verse 15, it says, And if it seems evil to you to serve the Lord, choose for yourselves this day whom you will serve, whether the gods which your fathers served that were on the other side of the river, or the gods of the Amorites in whose land you dwell. But as for me and my house, we will serve the Lord. But as for me and my house, we will serve the Lord. Yeah, may the Lord bless the reading of His word this morning. You were not designed to drift. You were not designed to drift. Ya fa Samoa nga whaingo fie whapea. E lei fōfoina o e maue le atu e whaatawtawhea pe o se tae tawhei le vasa. E lei fōfoina o e maue le ali e whaatawtawhea pe o se ota i lunga o le sami. Awa a tatia le ota i lunga o le sami po le vai. E lei no pe alu sa sae pe alu sisifo o le mea e aluanga iele makangi. Ia e aluanga iai. O le mea aluanga iai le au. E aluanga iai. E lei lopo o whelonga kau uunga. E lei lopo i pole ale kai mea kau muu ai se pau maku. Ai po o whea foi. O le a endi e ilang whakaf ka whea. O le au tūla le nā o le whamarosi mo o tātou. Ni tai au. E peila o na whai mai ei le vaenga muli muli. O le tala le tangata le o Yosua. Ia, masalo le tue whamtala ina Yosua. Yosua o le tangata lona lua le na avea mataitai o le nuu o Israelu. Ina ua uma le soifua o le au na le atua Mose. Tua foi le Yosua mua mua.
O le ana sau ai le nganga o le tua, o pai mai a Iosua ma fai mai. Ua oti mo se ali Iosua. Mai le fase furu aso, o feta ngisi le nuu le whaanoa noa. O le nuu ina woti le toa ina wa uma le ola o Mose. E o fo ia Iosua. A wa uma fai maa vai ngā Mose. Uma fai ana wha maurianga i tu ainga i furu ma le lua. O uma fai ana whai lana wha maurianga i a Iosua. Ia e maise ia lona ainga. Arona, Miriama, tangata uma. Wa levanga uma fai maa vai ngā ko inga. Wha makala e. Ia ona avea leo lona nganga. Ia lea la ua umar soifua o Mose. Ia ua whaanoa noa lo le nu. Kai pei o le mea lea kupu ngei o i perkangia. I mon. Ua whaangoa la ko loko. Kua i feel sorry, feel bad. Fua ngale le misi alofa i le tupta maitai o Peritania. I misi al Commonwealth. Ma pena umale langona le na tupu ia Iosua ma le nu. Fa se furu waso fe me o fao fe kangisi. Fa ngoa le lopo ai sesi o le akula i mai. Se kangaka pe o Mose. Le mamao le mea sa vali mai fa se furu ka usanga o sa vali mai ko nga vao. Fa malos yer ko. Le ala o mai te me Iosua. Ia kalala pe o nga sila ia ma tato mai tawin. O war fast furu tau sanga pe falua e tau sanga o ave Iosua mataitai ma whamasino i tono le nu o Israel. A o le teimi ua matua soifua Iosua. Ua vava i atu Iosua, so le pe i esele me le la a ngai e le o langa o tangata. O ana toe la unga la ia, ma ana toe upu ia, na momoli atu eilo na loto i le nu. Pe merita la Iosua. Pe on fai tauina. Pe a fai e leanga ia te o tau ona au na ia iau. A fai o se mea leanga ia au kounga au ia iau. Ina fili o tau le aso nei. O aito te au na iai. Po o kua au iau tau ta mai le laiku. Iau tana. Laiku o le vaitafe. Po o kua o sa amolire o ngale ngu ure wa kako ko ngu mai iai. Ioi, fili. Make a decision. Make a solid decision, a compact decision. Whom you will serve. Ele fa umangal kala Yesu. O molo ainga. Mato te au na ia Yehova. O le winga la le nao le maunita. You were not designed to drift. Ele I fofoina oe mahau e whatafta I lungo o le vai. I lungo o le vasa. I lungo o le sami. Ai foi tau no me tau fur fai pas fur malei. Fe mai le tala le tu an fai amos. Ta u ya isala elu mare ngu a ko. Wo tu ina tu yo nu mo le ola ma le oti. O le manuia ma le malaia. O le nei. Ia e fili le ola. Ina ia ola I o e a toa ma lau fana. You got to make a decisions. Au ke fa ka fe I lungo le au pe au. Au ke alu ke fa le longa fo ngale. Ele ufa Peritania le tau procrastinating. O le winga ua ke kango e kau fai e ave sea oe ma faa kolo ngi mea I nga ia aua inge I ke faa kau winga le por kalame le atu e lo wolanga ma pei fōringa ke faa le ilonga I me fai. Ia mauti noa le lei o fele alua nga ia le malanga alo ainga. A fele ila ua unanga. A ua le kongi makai. Ia le ua unanga. A ia fai ma le mautinoa. E ka ua ona tātou whaiangi filifilinga mautu. E muli pe tuli matanga wina. Le fina ngalo le tua mo le manuia o lo tātou ola. Mele na tō tā mai ia. Ia le fina ngalo le tua re kāle sia fwoi lau tika ia. Le ta ua whaaringa tōru alon whai upas funmare lima ma funmare ongu. Awe mai tala le upo le ringa ave a ione ka ui le ka le sia ngai lau tika ia. A maa lidi, ma kua maa lidi ia. Ave vela, ma kua ave vela. A uar kūronga kong. Ti sai po le ale me ke iai. A whasau I ke au ngai le atua. A mai a kolo roko.
A fa pe fa wa ti sa ke alu se. A wangi e ko ya alu sau. A wa fa sa ve ku vai lua. Ku ye si vai ku la lang ye si vai. A ti sai ke sa ke ngalu mo le tu. Au sa a wa le wo mo for la ele ia mo se. Ka u ya Israel e lua me it's either death or life. O le ola po le fili ai sa oi la mar fa punga le ve me ina ia fili ia e fili le ola choose life I have set before you life and death, blessing and curses. Now choose life. E mai oi le tai o fenga e o filifilinga o fenga ia e lo ainga o fenga ia lo lau au nanga o le ale ku ainga malanga ngai ke malanga o anga ilo ainga ile manguia o e la foia wow mea ia e fai le kaimingi e kapu e ilo o nanga male to fa mamau o tu ina atu ele tua ilo lot o fa pe fe nga fa ka u ele mele le wa o mai ele tua ilo lot a wala lu ka inga yang fa a wala lu ka inga po o me I oso po o me I oso wa ya ku la mumu la muanga ya lu ku le ai ia fai se fai unga ongi peka ko le e va ku we pe nga ka ongi pe o le ta fe lungo le vasa lungo le sami e le lo po fe le piko ya lu yai e le lo foi polar kai me ka mu ai ka u ke le fai o la filinga a wa o le kasi le me sili o ka u le soifuanga mo le tatu o la filinga le ale o fu ke o fuai o ase vai o ame ai o fea ke ngo fuai o le ale ngā ruenga o i ke mga o e ave mo ko lua o fea le meo le ako wanga i e le kausanga fou o le si masinga o mea mai ko kopu I lo so I fua mo lo wolanga ia sau mai lunga o se filinga ngai whaia ai aua le kau whaia ka malea kau with the flow o le mea waru i le au ia alu aku ai o le mea waru ele makangi alu aku au umai I le malosi o le makangi ia ngofungofo inga o ke whaia ka kore koe ngā mea ngā walanga e umar soi fuanga male olanga e le lopo le ale mea ngā kako whaia e le whakau inga le pora kalame ale atua ngā o mai kako you were not designed to drift you were designed for destiny make a plan and fulfill it ia whai sau fuanga whai sau plan ma sau pora kalame le lei I loto o lua malau whanau o le kalesia ia pe fili foi e ke kai I se mafukanga po lau kalavou pe ke vaia se haonga ia po se au kaalo a lei sau plan e foi oh what a waste mai mau kupe mai mau kaimi le ngaka e mai mau le kaimi mai mau le malosi mai mau kupe a sea pe a foi le se plan e foi fai le filifilinga mau ku fai se filifilinga ia mausali e keilo e kua ia le manguia o vai le o fa mangingo mai le tua I me choose life o le woka oko yo luma le ola ma le oki o la le me fai ia ele ngaka I mea ai o vai ingu o drugs o loko o lua o lau whanga le lalo langi ni ngai ma le mea le oka ko vai aku ia le kele vave le technology fai ngofianga suia ka ko se kaimi fa fo sei but you need to make a solid decision and devote pe avelo wola ile tua that's why we keep on preaching and share to you the word of God inga ia increase matupuro tato fatu tua ia ve tato manitanga tao ngai ngā ruenga ile malo company mfala poptonga ainga ai mai sale kale sia le tu e fa fe fenga manguia le kale sia le tu pe a fai ka ko ke halu fa sa ve ku varu you were not designed ele tu inga ye ka u se ka u manguia o mentioning a so for in this time tau tala tu spaiela ka malo piko imbakua le ko ngol ku spaia e iva se lau ongos furulima tau sanga ona saifua paua me ka ua la fa inglonga inga e lua fa longa inga le ka le soifua ka malo o le aso nga fanga wai ma le aso nga okia
Ko kiki a ko le melengi uma kanu ola. Ai le ai mangi mea nga wha mau le se record so sanga ngā ruenga nga whai. Vai le kele o aso nga so i fua maula ai kanga. Ai le ingi anga mea nga whai. Longa winga. Ale ai maingu. Ia ngā kaimi le ai ongi mea fia le ingi wha mai. Le ingi wha whela vei se kele ai umi nga se vai maula kaka. Ale lua mea wha mawinga longa lango. Le aso nga whanga wai malaso ngoki. Le winga kala. Ia ngai yoi whai sau whiriwhiringa. Whai sau porka lame sau plans. Mo le manguia o lau ainga. Le manguia o lau whangau. Mo le manguia o le kālesia le ki. E me se whai o le malo. E whalango lango le manguia o le malo. Ia oe ma lau whiriwhiringa. E whalango lango le manguia o le kālesia. Ia oe ma lau whiriwhiringa le le. E whape ngā foi. I le ainga o tātou ainga. A kako whiriwhiri le leanga. I o le leanga e o iai. A kako whiriwhiri le le. I o le le e o iai. I o pe iau le upu masangi e whai aonga e whai kamiki au. Your decision today determine your destiny. Your decision today determine your future. Ai au ka e whai au mea aonga. Nā me feio. Ai au ka e ke usu. E re ai le whangau. Ka kukusa pe ke whalango koe ke vai i e wha maalosi a le whainga luanga. Wala e whalango lango le ainga i a ki o kaka i e whainga luanga. Ua i a whape ngā whoila ar kei mea mō mai au kupe po wai mōngi kupe kere. Mai wha lei le plan. Wha so wha le lei. Manage wha le lei i a le kulanga i lauka mau ainga. E le ngaka i lauka mau ainga. E kaunga manage whoila lau kaimi. Manage whoila. Iau porka lame ma mea uma e ke alu iei. Inga ia aua. Ngi sākia oi le ala. Aua foi. Ngi mai maulo malos. Alu mai maulo malos. Ia. O le talo ia fsosoni atu foi nei wha malos ia te. Oi mana tua. Mana tua le upua i osua. Ule o kou malalangi ke reenga. Ule la o kou o wheko ke. But as for me and my house. As for me and my household, we will serve the Lord. I've been telling you, I've been preaching to you, I've been talking to you about the grace and the mercy of God, about the goodness of the kingdom of God. I can tell but you're very stubborn. So for me and my house, we will serve the Lord. But choose life. Fili le ola. Awoko ke fili le me oki ai. Awoko ke fili le me malai ai. I fili le ola. Why? Because you were not designed to drift. You were designed to fulfill your destiny, your purpose of life, and the vision that God has already granted within you. Amen? Yeah, whamanuia le tūle ni tai au ia te oe. Ia vea fole nei aso se aso manuia. A vea nei aso se aso e whamanatu ina pēa i lau loto mo lau tangata. Na whamanuia ai le tue te oe. Na matala ai lau ai. Na e tue whaia i se whiriwhiringa sili. Lona tā ua mo lona mausali. E tau te muli whatasi. Male a inga atoa i le ari. May the Lord bless your heart. Au tai tamari ni tai au tai anga pa ia. Lo wanga le lei mo lo whatasi mai. Au tai lo tu musu mai pea ia i mato. E mau ai la ngona le lei ma manatu le lei. E whatau nu o ia mato. Ia le au nanga ia te oe. I so se vaenga, so se vaipanoa. Ua e fina ngalo iai. E le ia vi ia lava. E suafo Yesu Keriso. Lo matu wa li i mo lo matu whaola. Ia. Papanuia i lo nuu mau au na ma. Matu ainga. E o lo ngaru lua le ne yaso wa pe fo ya o ngare whanau. Ia leo ina lava i lato i lunga le awala. Ma le whainga luenga ma whale aonga. I ne whai uina fo le ne yaso le manuia ma le fia ma le saunga le mu. O i le vi inga i ato e. Ia anga le lei au o na tutofi o le tala le lei. Ia wa pe fo au na missionare. Mai se na yuso. Sa ua aina o le mahu e winga i ato e. A pe fo le mātou te talo mo te itai o le rei atunu. Te itai o malo umalava o le lalolangi. Ia anga le lei lau o fio ma ia whapena ona maua. Ia lato pūlenga le lei.
na wale manuia o tangata lau tele a ia vi ia ilo suafa ia o iai le lai tu le larolangi whanono manu ono le soifua stasi o te itai o whapena fo na amia ia anga le lei mai whamanuia mai iai le mawhana whana o lau fio i o lato loto mo o lato mawhakufau a o le nei la vaso le ali ia vi ia lo suafa i mea uma e ho iai la mato au nanga mato wala au era ni suafa Yesu la mato wali mo la mato faola amen amen